ครับก็สวัสดีครับ welcome everybody to our special talk on our international experience in the nurturing integrities. We have I'm Charles Ruangthamsing. I will moderate the special talk today, and let me first introduce our three special guests today for sessions. First, start with Khun Apinya Siranat. She is head of explorations UNDP Accelerator Lab from United Nations Development Program Thailand. นะครับ Welcome คุณ Siranat to the program ครับ Sorry คุณ Apinya. Let me address you by first name, okay? Sure. Yeah. And Khun Siranat will make her presentation in Thai for better understanding for the audience. And we will have a bilingual programs for these sessions. The next speakers on our panels is, let me introduce Professor Kazuhiko Ishihara. Good morning, Professor Ishihara. Professor Ishihara from Graduate School of Policy Science, Ritsumeikan University, Japan. And we have another panels speakers that will join us later. Is Dr. Reiny Adams. He is a former regional director from Friedrich Naumann Foundation. He will join us as a third speaker for the programs. So our session will be around 30 minutes. We have very cramped time for our presentations. So each of us will have around 10 to 15 minutes for presentations, and then we'll have a brief question at the end. So now I will start with our first guest speaker, Khun Apinya. So Khun Apinya from UNDP will talk about UNDP youth integrity education and anti-corruption effort in Thailand. And as I told you, you can hear the English translation from the interpreters options in the Zoom webinar. She will speak in Thai, but of course she will also have slides in English for all the audience. So please, I'll give a floor to you, Khun Apinya. Thank you very much อาจารย์ชาขอบคุณค่ะอาจารย์ชาแล้วก็สวัสดีทางผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนนะคะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ขอบคุณทางผู้จัดงานนะคะทางสำนักงานปปชนะคะแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะที่ให้เกียรติทางโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ UNDP นะคะที่จะมาแลกเปลี่ยนในวันนี้นะคะในเรื่องของ Youth Integrity Education แล้วก็นำไปสู่การต่อต้านแล้วก็ลดปัญหาคอร์รัปชันอย่างไรนะคะอภิญญาศิรนาถนะคะเป็นหัวหน้าโครงการ Accelerator Labs จากUNDP นะคะหรือโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยนะคะก็มีเตรียมสไลด์มานะคะจะขออนุญาตแชร์สกรีนแป๊บนึงนะคะถ้าเกิดว่าสกรีนขึ้นแล้วอาจจะรบกวนทางทีมงานแจ้งนิดนึงนะคะไม่แน่ใจว่าสกรีนมาเรียบร้อยสกรีนน่าจะขึ้นเรียบร้อยไหมคะถ้าสกรีนขึ้นเรียบร้อยแล้วรบกวนทีมงานช่วยเปิดเสียงบอกนิดนึงแล้วกันนะคะจะได้เริ่มการแลกเปลี่ยนในวันนี้นะคะขึ้นเรียบร้อยค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะก็สำหรับหัวข้อที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะก็คือเป็นเวลาเราพูดถึงว่าเราทำงานกับเยาวชนนะคะแล้วก็จะเอาเรื่องของการศึกษานะคะกับเยาวชนเพื่อจะมาใช้ในการแก้ปัญหาคอร์รัปชันยังไงนะคะก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนนะคะว่า UNDP เนี่ยจริงๆเราก็มีโครงการในเรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชันนะคะแล้วก็ทำงานกับเยาวชนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะก็จะขอเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เราทำแล้วก็ success factor ต่างๆที่เราทำผ่านการทำกิจกรรมกับเยาวชนนะคะมีอะไรบ้างนะคะที่นอกเหนือจากการแค่ว่าทำเข้าไปในหลักสูตรนะคะอย่างที่ทางคณะอาจารย์ได้มีการนำเสนอไปก่อนหน้านะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยก็บอกว่าเวลาเราพูดถึงเยาวชนนะคะในมุมมองของ UNDP เองนะถามว่าทำไมเราต้องมีการ engage เยาวชนและเยาวชนมีความสำคัญนะคะในการที่จะเข้ามาเป็นกำลังในการแก้ปัญหาคอร์รัปชันหรือว่าขับเคลื่อนปัญหาอื่นๆภายในสังคมและท้ายที่สุดเนี่ยนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนได้อย่างไรนะคะเรามองว่า youth มีความสำคัญอยู่3ประเด็นนะคะประเด็นแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของว่าเป็น powerful voice นั่นเอง
แปลว่าอะไรคะก็คืออาจจะเรียกว่าพลังของเยาวชนนะคะมีเสียงค่อนข้างดังนะคะเสียงดังในหนึ่งก็คือในแง่ของจำนวนนะคะถ้าเราลองมาดูสัดส่วนประชากรนะคะในจำนวนที่เป็นเยาวชนนะคะเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรทั้งหมดของประเทศนะคะต้องเรียกว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างเป็นกลุ่มเปอร์เซ็นต์ใหญ่นะคะแล้วก็อาจจะขอนิยามเลยแล้วกันนะคะว่า UNDP เนี่ยเวลาเราพูดถึงเยาวชนแล้วก็กลุ่มคนที่เราทำงานด้วยเนี่ยเราหมายถึงช่วงเยาวชนอายุตั้งแต่ 15-30 ปีนะคะก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าจากกราฟนี้นะคะก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะแล้วเราก็มองว่าตรงนี้แหละคือเหตุผลว่าทำไมตัวกลุ่มเยาวชนเองเนี่ยมีเสียงที่ค่อนข้างดังแล้วนอกจากที่พูดถึงจำนวนที่เยอะแล้วนะคะเยาวชนเนี่ยด้วยความที่เขาจะเติบโตนะคะไปเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าแล้วท้ายที่สุดเขาก็จะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบเองไม่ว่าจะเป็นผลกระทบทางบวกหรือผลกระทบทางลบที่เกิดขึ้นในการดำเนินกิจการต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเยาวชนมีความจำเป็นมากที่จะต้องเข้าใจนะคะเพื่อท้ายที่สุดเขาจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางบวกแล้วก็ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะส่วนที่2เลยก็คือเป็น positive change agent นั่นเองเรามองว่าเยาวชนนะคะเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยทุกคนทุกวันนี้นะคะก็คือมีศักยภาพมีความสามารถสูงมากนะคะแล้วก็มีทักษะหลายๆอย่างนะคะที่รุ่นผู้ใหญ่เนี่ยบางทีอาจจะต้องมารับฟังแล้วก็มาฟังความเห็นมาเรียนรู้กับเยาวชนนะคะเราก็เห็นว่าตัวศักยภาพที่เยาวชนนี้เนี่ยควรที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาแล้วก็ขับเคลื่อนประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำกิจกรรมหรือว่ามีการทำร่างนโยบายต่างๆเนี่ยเรามักจะเปิดแพลตฟอร์มนะคะที่จะรับฟังความเห็นของเยาวชนแล้วก็เยาวชนที่เข้ามามีส่วนร่วมนะคะและส่วนสุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของการ sustain impact นั่นเองเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ธัญญาเล่าไปว่าเยาวชนในวันนี้นะคะก็จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ไปเป็นผู้นำต่อไปในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้าง awareness การตระหนักรู้ในเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องที่ดีอย่างเรื่องของ corruption เองเนี่ยแล้วก็มีการปลูกฝังตั้งแต่เด็กนะคะให้เกิดความเข้าใจในเรื่องนี้นะคะว่าทำอย่างไรที่จะแก้ปัญหา corruption ให้หมดไปตั้งแต่เยาวชนแล้วพอมีการปลูกฝังเป็นจิตสำนึกที่เกิดขึ้นเนี่ยท้ายที่สุดพอเขามีการเติบโตไปนะคะก็เป็นผู้ใหญ่ก็จะไม่มีการปฏิบัติเช่นนั้นแล้วก็จะนำไปสู่การที่เกิดผลกระทบทางบวกที่เกิดขึ้นในระยะยาวให้กับประเทศนะคะอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยเราถึงให้ความสำคัญนะคะกับเยาวชนเป็นอย่างมากในการดำเนินงานทำกิจกรรมต่างๆของเรานะคะซึ่งด้วยความสำคัญของเยาวชนนะเราก็นำมาสู่ว่าแล้ววิธีการที่ UNDP เนี่ยทำงานกับเยาวชนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการทั้งหมดนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ในเรื่องของคอร์รัปชันอย่างเดียวนะคะแต่ว่าประเด็นการพัฒนาทางสังคมต่างๆนะคะเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้ง17เป้าหมายที่เราเข้ามาขับเคลื่อนเนี่ยเราก็เอาวิธีการเหล่านี้เนี่ยมาใช้ในการขับเคลื่อนมาทำงานร่วมกับ Youth นะคะอันแรกเลยนะคะก็คือการที่มา mobilize resource นะคะแล้วก็ทำเชื่อมโยงนะคะกับภาคส่วนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนหรือแม้กระทั่งภาคประชาสังคมนะคะเพื่อจะช่วยในการเพิ่มบทบาทเพิ่มศักยภาพของเยาวชนนะคะในการที่จะเข้ามาแสดงออกมาช่วยกันแก้ปัญหาที่เป็นปัญหาที่เกิดส่งผลกระทบโดยตรงกับตัวเขาเองนะคะก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพว่าเราเอาวิธีการเหล่านี้เนี่ยมาใช้ในการทำงานอย่างไรนะคะส่วนที่2เลยก็คือเรามองว่าเยาวชนนะคะแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็เวลาเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้โฟกัสอยู่แค่เยาวชนในกรุงเทพมหานครแต่ว่าเราออกไปที่ต่างจังหวัดและเราก็ไม่ใช่assume ว่าเยาวชนทุกคนเหมือนกันแปลว่าอะไรเราให้ความสำคัญนะคะในความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพศสภาพเยาวชนหญิงเยาวชนชายรวมทั้งกลุ่ม LGBT นะคะเราก็ยังให้ความสำคัญกับกลุ่มเยาวชนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะคะหรือแม้กระทั่งคนพิการพยายามที่จะรับฟังแล้วก็ให้คนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมมีบทบาทเพราะว่าด้วยความแตกต่างเหล่านี้เนี่ยมันจะนำมาถึงการทำงานที่มีความเป็น inclusive นะคะแล้วก็ท้ายสุดก็จะนำไปสู่การพัฒนาที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองนะคะส่วนที่3เลยก็คือเรา empower นะคะวิธีการที่เรา empower เยาวชนเนี่ยมีหลายวิธีเลยนะคะวิธีแรกก็คือพยายามที่จะเปิดช่องทางนะคะเปิดแพลตฟอร์มนะคะเป็นสื่อกลางนะที่ทำสร้างแพลตฟอร์มเกิดขึ้นเพื่อให้เยาวชนเนี่ยได้มีโอกาสมาแสดงความคิดเห็นนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการทำงานอย่างใกล้ชิดกับสภาผู้แทนราษฎรนะคะกับสสนะคะซึ่งเป็นผู้เรียกว่าเป็นผู้ออกกฎหมายนะคะแล้วได้มีการจัดexchange จัดฟอรัมจัดแพลตฟอร์มหลายครั้งเลยนะคะที่ให้เยาวชนไม่ว่าจะเป็นเยาวชนผู้ที่มาจากความหลากหลายทางชาติพันธุ์นะกลุ่ม indigenous people เองก็ดีหรือเยาวชนผู้พิการเนี่ยได้มีโอกาสมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าประเด็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเป็นผลกระทบโดยตรงกับตัวเขาเองและอะไรคือสิ่งที่อยากจะให้สสเนี่ยออกกฎหมายมาเพื่อแก้ปัญหานะคะอันนี้ก็มีการเปิดช่องทางตรงนี้เพื่อให้เสียงของเยาวชนเนี่ยมาถึงผู้ที่ได้มีการออกกฎหมายเองจริงๆนะถึงแม้กระทั่งเนี่ยมีการทำเรื่องของ capacity building นะคะมีการทำเรื่องของ skill development ต่างๆนะคะซึ่ง skill capacity เหล่านี้เนี่ยก็มีตั้งแต่หลายทักษะเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ digital literacy นะคะ
ไปตลอดจนในเรื่องของ business skill ในรูปของว่าถ้าเยาวชนมีความสนใจในเรื่องประเด็นของสังคมแต่ในขณะเดียวกันก็อยากเอาเรื่องนี้เนี่ยมาใช้ในการสร้างธุรกิจนะคะก็จะมีการทำ training ทำincubation program นะคะว่าถ้าน้องๆอยากจะออกมาทำเรื่องของ social enterprise นะคะสกิลอะไรบ้างที่ต้องเรียนรู้แล้วก็มีทักษะหรือความรู้อะไรบ้างที่ควรที่จะรู้แล้วก็เพื่อจะเอาไปปรับใช้นะคะและสุดท้ายที่สุดเลยก็คือเพื่อให้โมเมนตัมแล้วก็การพัฒนาของเยาวชนเนี่ยอยู่ในระยะยาวนะคะเรามีการทำเพียงที่จะสร้างเครือข่ายให้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างที่หลายๆท่านทราบดีนะคะเสียงพูดคนเดียวจะไม่ดังแต่พอมันเกิดเป็นกลุ่มเป็นเครือข่ายขึ้นมาปั๊บเนี่ยเสียงของเยาวชนก็จะมีพลังมากขึ้นนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจารย์ก็จะขอยกตัวอย่างเลยนะคะว่าตัวอย่างที่เราพยายามจะเอา approach ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาใช้ในการที่จะสร้างความตระหนักรู้แล้วก็ engage เยาวชนในการที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหา corruption เนี่ยมีรูปแบบไหนแล้วออกมาเป็นในลักษณะของโครงการอย่างไรเผื่อทุกท่านที่อยู่ในที่นี้อาจจะเอาไปปรับใช้ต่อนะคะตัวโครงการแรกเลยนะคะก็หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกันดีและอาจจะเคยได้ยินนะคะเขาเป็นหนึ่งในแฟลกชิพโครงการที่ UNDP เนี่ยทำในเรื่องของเยาวชนกับคอร์รัปชันนะคะก็จริงๆเนี่ยการทำโครงการนี้ท้ายที่สุดเนี่ยมันก็นำไปสู่การเกิดเป็นเน็ตเวิร์กขึ้นนะคะที่เรียกว่าเป็น Thai Youth Anti Corruption Network นะคะซึ่งตัวอย่างนี้เนี่ยมันเริ่มจากการทำกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยนะคะเราไปพาร์ทเนอร์กับมหาวิทยาลัยที่เป็นตัวมุมเขาเรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยหลักในแต่ละภูมิภาคนะคะทั้ง4ภูมิภาคเลยนะคะแล้วก็กิจกรรมที่เราไปทำเนี่ยเราไปทำแคมเปญที่เรียกว่า Corruption ไม่ขอรับนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเวลาที่เราไปคุยกับเยาวชนนะคะก็อินไซต์ที่ได้มาเนี่ยก็เหมือนกับที่ทางอาจารย์ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีการพรีเซนต์ไปแล้วนะคะว่าเยาวชนหลายๆครั้งเนี่ยยังเกิดมีความเข้าใจในเรื่องของคอร์รัปชันเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะคะเขาไม่รู้ว่าคอร์รัปชันคืออะไรหรือบางทีเนี่ยไม่รู้ว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเกรย์แอเรียหรือว่าเป็น red flag ที่สุ่มเสี่ยงต่อการนำไปเกิดการคอร์รัปชันได้แล้วเขาไม่ควรที่จะไป engage ตัวเองนะคะซึ่งพอเขาไม่รู้ว่าคอร์รัปชันคืออะไรเนี่ยมันก็เลยนำมาสู่การทำสิ่งที่เรียกว่าเราทำเหมือนเป็นบูตแคมป์แล้วกันนะคะเป็นปกติเนี่ยจะมีกิจกรรมค่ายอาสาอันนี้ก็เหมือนเป็นค่ายคอร์รัปชันนะคะเพื่อที่จะสร้าง awareness นะคะไปสอนเยาวชนนะคะว่าเวลาพูดถึงคอร์รัปชันเนี่ยคอร์รัปชันคืออะไรเพราะเมื่อเขามีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนั่นเองนะคะเพราะบางทีเนี่ยเขาไม่รู้ก็คือไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงแต่พอรู้แล้วเนี่ยเขาก็จะเกิดความเข้าใจว่าเขาเนี่ยเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ขึ้นได้อย่างไรนะคะส่วนที่2เลยนอกจากการจัดค่ายเนี่ยภายใต้แคมเปญนี้นะคะเราก็มีการทำเป็นชมรมให้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าพอมันมีชมรมมันมีพื้นที่ให้พูดคุยภายในมหาวิทยาลัยนะคะน้องๆนักศึกษาที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะว่าประเด็นคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นที่เขาเห็นรอบๆตัวนะคะหรือว่าเขามองว่ามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะคะก็คือมีการเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ให้เยาวชนเนี่ยนักศึกษาได้มีการมาแลกเปลี่ยนนะคะแล้วก็ส่วนที่3เลยนะคะก็คือมีการทำในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะคะก็มีการทำแคมเปญออกไปมีการ raise awareness ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียแล้วก็มีการเปิดพื้นที่นะคะให้มีการมาแลกเปลี่ยนความเห็นแลกเปลี่ยนกันนะคะก็ตรงนี้เนี่ยท้ายที่สุดนะคะก็เรียกว่าแคมเปญนี้เนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จมากนะคะเราเริ่มทำในตอนช่วงประมาณปี 2014 นะคะแล้วก็หลังจากที่ทำไปเนี่ยตัว case study ของประเทศไทยเองเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ประเทศอื่นนะคะเอาไปปรับใช้ทำตามนะคะแล้วก็ UNDP ในประเทศอื่นเนี่ยก็เอาโมเดลแบบนี้นะคะที่ว่าเราจะสอดแทรกในเรื่องของกิจกรรมต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในภาคมหาวิทยาลัยเข้าไปอยู่ในโรงเรียนแล้วให้เด็กเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของคอร์รัปชันอย่างไรที่ไม่ใช่เพียงแค่ว่าสอนในเชิงทฤษฎีแต่ให้เด็กเข้าใจผ่านการทำกิจกรรมนะคะเพราะอันนี้เราก็จะเห็นนะคะว่าอย่างในกรณีของประเทศบังกลาเทศนะคะอันนี้เป็นเพิ่งจะเกิดขึ้นเลยนะคะก็คือได้มีการจัดแคมเปญที่ว่าเป็น Youth Against Corruption ขึ้นมานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สิ่งที่เขาพยายามจะทำก็คือคล้ายๆกันก็คือพยายามที่จะสร้างความตระหนักในเรื่องของคอร์รัปชันเนี่ยระหว่างให้เกิดขึ้นกับกลุ่มเยาวชนนะคะโดยวิธีการที่เขาสร้างความตระหนักรู้เนี่ยกิจกรรมที่เขาเอามาใช้นะคะก็คือมีการจัดโต้วาทีนะคะเป็นการแข่งขันโต้วาทีขึ้นมามีการให้ซีนาริโอนะคะแล้วให้เด็กเนี่ยมาถกเถียงกันนะคะว่าในเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องแล้วจะแก้ปัญหาอย่างไรกับคอร์รัปชันนะคะซึ่งเมื่อเด็กได้มีการคิดนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้มีการคิดเนี่ยมันจะนำไปสู่การตกตะกอนนะคะแล้วก็คิดได้รอบด้านแล้วก็ท้ายที่สุดก็จะเกิดความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างถ่องแท้มากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งหรือแม้กระทั่งในจอร์แดนนะคะก็ได้มีการทำคล้ายๆกับสิ่งที่ประเทศไทยทำนะคะเห็นประเทศไทยประสบความสำเร็จเนี่ยตัวจอร์แดนก็เอาไปปรับใช้แล้วก็ได้มีการตั้งชมรมนะคะให้เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันเพื่อให้เป็นพื้นที่ให้เราได้มีการสร้างความตระหนักรู้นะคะแล้วก็ได้มีการให้เยาวชนได้มีการแลกเปลี่ยนกันนะคะหรืออีกอันนึงนะคะก็เรามีการเอาเรื่องของนวัตกรรมเอาเรื่องของความแปลกใหม่เอาเรื่องของศิลปะมาใช้เป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดนะเพื่อเด็กๆรู้สึกว่าเวลาเราพูดถึงความซื่อสัตย์พูดถึง business integrity หรือพูดถึง corruption เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่
แปลกหรือว่าเรื่องที่ไกลตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นทฤษฎีจ๋านะอันนี้เราทำเป็นแคมเปญที่เรียกว่า Sound the Alarm นะคะในประเทศแถบหมู่เกาะแปซิฟิกนะคะได้มีการจัดการแข่งขันขึ้นมาเพื่อให้เยาวชนเนี่ยได้มีการพยายามที่จะสร้างเมสเสจหรือว่าแต่งเพลงนะคะเพื่อจะraise awareness ออกมาแล้วค่ะว่าเราจะช่วยในการแก้ปัญหา corruption ผ่านเสียงเพลงนะคะเพื่อจะช่วย raise awareness ให้กับคนในวงกว้างนะคะอันนี้ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าเพิ่มเติมจากที่อาจารย์ทางขอนแก่นได้นำเสนอไปนะคะว่าการที่เราเข้าไปอยู่ในหลักสูตรแล้วเนี่ยแล้วนอกจากหลักสูตรที่เหมือนเป็นผู้ใหญ่สอนเพียงอย่างเดียวเนี่ยแต่การที่มีการทำกิจกรรมเพิ่มเติมเนี่ยมันจะซึมซับนะคะแล้วก็ให้อยู่กับเด็กแล้วก็เยาวชนเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างไรได้มากขึ้นนะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่ประสบความสำเร็จมากนะคะก็เยาวชนมีความเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้นแล้วก็นำไปสู่การปรับเปลี่ยนแล้วก็พฤติกรรมของเขาต่อไปนะคะอีกอันนึงเลยที่ UNDP ได้มีการจัดทำนะคะต้องบอกว่าอย่างที่เมื่อกี้พิญญาได้เล่าไปเทรนด์ที่มันมามากนะคะคือในเรื่องของมีการอยากที่เยาวชนนะคะอยากจะเป็น change agent ออกไปทำ impact ให้เกิดขึ้นกับสังคมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็อยากจะเอาเรื่องนี้เนี่ยมาใช้ในการทำเป็นประกอบอาชีพสร้างรายได้นะคะก็เกิดเป็น business model ที่เป็นในลักษณะของการทำเป็น social enterprise เกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่หลายๆท่านทราบดีนะคะเวลาเราพูดถึงปัญหา corruption เนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็มาจากภาคเอกชนนั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำนะคะเราก็ได้มีการทำสิ่งที่เรียกว่าเป็น business integrity toolkit สำหรับyoung entrepreneur ขึ้นมานะคะถ้าเกิดท่านใดสนใจเนี่ยอาจจะลองสแกน QR code ตรงนี้เพื่อเข้าไปดูนะคะว่าตัว toolkit ที่เราพัฒนาขึ้นมาเป็นอย่างไรนะคะซึ่งไอเดียง่ายๆก็คือเราพยายามที่จะทำให้เยาวชนเนี่ยเกิดความเข้าใจนะคะว่าเวลาเราพูดถึง business integrity พูดถึง integrity พูดถึง corruption เนี่ยมันแปลว่าอะไรแล้วมันมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเขาอย่างไรเพราะว่าบางครั้งนะคะการที่เราเข้าไปอยู่ในตรงนั้นเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะที่จะช่วยสร้างความตระหนักรู้ให้เกิดขึ้นแล้วเราก็จะมีเหมือนเป็นเช็คลิสต์นะคะให้เยาวชนนะคะให้ผู้ประกอบการเยาวชนเนี่ยเรามาดูนะคะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงกับการที่จะก่อให้เกิดการคอร์รัปชันไหมแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเขาเนี่ยเขาควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะนี่ก็จะเป็นคู่มือที่เรียกว่ามีประโยชน์มากๆในเชิงของการให้การศึกษากับเยาวชนในประเด็นเรื่องของ integrity นะคะค่ะก็จากกิจกรรมทั้งหมดที่เล่ามานะคะจริงๆต้องบอกว่าเวลาเราทำงานกับเยาวชนนะคะไม่ว่าจะเป็นมิติในเรื่องของคอร์รัปชันเองก็ดีหรือว่าเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนทั่วไปเนี่ยมีส่วนตัวนะคะแล้วก็ที่ UNDP ได้ทำงานมาเนี่ยเราจะพบว่า success factor ของการทำงานร่วมกับเยาวชนนะคะหลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่4ประเด็นนะคะซึ่งอยากจะขอฝากไว้เพราะเข้าใจว่าผู้ฟังในห้องนี้หลายๆท่านนะคะก็อยู่ที่เป็นอาจารย์จากโรงเรียนเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะดีไซน์กิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องคำนึงถึงปัจจัยทั้งหมด4ปัจจัยนะคะอันแรกเลยก็คือ information means empowerment นะคะแปลว่าอะไรยิ่งเด็กมีความรู้มากขึ้นนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอร์รัปชันเองก็ดีหรือว่าความรู้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเขานะคะพอเขาเริ่มรู้เนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะบางทีการที่เด็กไม่ take action หรือที่คิดว่าคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะคะไม่ใช่เรื่องของเขาเนี่ยเพราะเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคอร์รัปชันมันอยู่รอบตัวเขาแล้วเขามีบทบาทในการที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นยิ่งรู้เนี่ยก็เป็นการempower ของเยาวชนนะคะส่วนที่2เลยก็คือในเรื่องของการที่อยากจะให้เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยเราจะต้องให้ ownership กับเขานะคะต้องเปิดโอกาสเปิดช่องทางเนี่ยให้เยาวชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะคะยิ่งเยาวชนเนี่ยมีเข้ามาส่วนร่วมในการดีไซน์กิจกรรมมากน้อยแค่ไหนนะคะเขาจะรู้สึกว่ากิจกรรมโครงการนี้มันเป็นของเขาแล้วเขาอยากจะpursueต่ออย่างกรณีที่เราทำในเรื่องของcorruptionไม่ขอรับเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของชมรมก็ดีหรือว่าเรื่องเน็ตเวิร์กก็ดีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยค่ะเราเปิดช่องทางเปิดโอกาสให้เป็นเยาวชนเนี่ยเป็นผู้นำทางเป็นผู้ lead process เองเลยโดยที่มีเราเนี่ยเป็นเหมือน technical facilitator ถ้าเขามีคำถามเชิงเทคนิคที่อยากจะรู้เนี่ยมาหาเราแต่ในเชิงกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยเราเปิดช่องทางเปิดโอกาสให้เยาวชนเนี่ยดำเนินการด้วยตัวเองนะคะและส่วนที่3เลยก็คือต้องบอกว่าเราพูดถึงเยาวชนนะคะเยาวชนเนี่ยมีความหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพศหญิงเพศชายกลุ่ม LGBT นะคะกลุ่มผู้พิการนะคะกลุ่มชาติพันธุ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้วิธีการเดียวในการที่จะเข้ามา engage กับเยาวชนทุกกลุ่มเนี่ยคงไม่เหมือนกันเพราะด้วยความสภาพความแตกต่างของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเราต้องมีความ respect ในเรื่องของความหลากหลายความแตกต่างตรงนี้นะคะแล้วท้ายที่สุดเลยก็คือกิจกรรมต่างๆหรือว่าการเปลี่ยนแปลงต่างของเยาวชนเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่เอื้อซึ่งสิ่งแวดล้อมในที่นี้เนี่ยถ้าเราลองมาดูในประเด็นของ corruption นะคะหมายถึงอะไรนะคะอันแรกเลยก็คือเราจะต้องมีการสร้างนอร์มที่เอื้อต่อความเข้าใจนะคะถ้าเกิดทุกคนยังเข้าใจว่าใครๆก็ทำการคอร์รัปชันเนี่ยอันนี้มันก็จะยากนะที่จะทำให้เด็กนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงต่อนะคะหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดเขาออกมาทำอะไรบางอย่างนะคะแล้วกฎหมายจะปกป้องคุ้มครองเขาอย่างไรนะคะเหมือนสไลด์จะโดนตัดไปนะคะแต่ว่าก็หลักๆนะคะก็อาจจะขอประมาณนี้แล้วกันนะคะเวลามีค่อนข้างจำกัดนะคะก็จะขอแชร์ประมาณนี้นะคะให้เห็นภาพว่างานที่เราทำคืออะไรนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
Thank you very much, Kun Apinya. I think we'll get back to you again at the end. Now, so we'll move to our next special guest, Professor Kazuhiko Ishihara. Professor Ishihara will talk about collaboration between local governments and community, way to create responsible citizens of society. And he will give an example of Kyoto City case example. Professor Ishihara, I will give a floor to you, sir. And now, may I remind you that we have around 15 minutes, sir. Yep. Professor Ishihara, you may have to turn on the microphone, sir. Yep. Okay. Sorry. Good. We Okay, can you hear me? Now. Okay. Sorry, Sadikap. My name is Kazuhiko Ishihara from Japan, and I'm a professor of the Ritsumeikan University, and also I'm a visiting professor of Chiang Mai University, and I'm living now in Chiang Mai, and I'm talking from the Chiang Mai. And my major is town planning or community development. So it's my major is not anti-corruption, but today I talking from the different viewpoint from the community development about the responsibility of the citizens. Okay. So today's my presentation title is a collaboration between local government and the community, way of creating a responsible citizen of society, the Kyoto City case example. And Machizukuri is a community development in Japanese, and we call from here I call community development as a Machizukuri as a Japanese, and the definition of Machizukuri in Japan is like this: the Machizukuri is a continuous activity which is based on the community resources cooperated by various actors, improving the situation gradually, raising the power and attraction of the community, and realizing the improvement of quality of life. This is a definition in the text of the Architectural Institution of Japan. And general Machizukuri in Japan, this is a figure of the organization of Machizukuri. Usually organize a Machizukuri conference by the residents, shops, company, land and building owner, and so on. It's a stakeholder about this one area. And it equal footing for the local government, many sections, tourism, for instance, tourism association, infrastructure company, NGO, and specialists like architects. And the issue about Machizukuri is community management and administration, or cleaning and beautification of the community, landscaping, renewal of the dense old residential area, community development for the elderly, and so on. And Machizukuri is not something that is being tackled all over Japan. However, it is being undertaken in communities with many characteristics and challenges. And I talk about at first about Kyoto. Kyoto is a historical city like this Kinkaku Temple or Kiyomizu Temple, and also famous for the Machiya House. Machiya House is a traditional townhouse in Kyoto. Kyoto is near Osaka. And the history of Machizukuri in Kyoto is not so long. It comes from the 1980s, and there are around 20 Machizukuri conferences in Kyoto. And Kyoto is a historical city, so issue of Machizukuri concerned about landscaping or conservation of Machiya House and so on. And about Pontocho, Pontocho is one of the famous Maiko district. This is Maiko. Do you know Maiko? And in Kyoto, there are 5 kagai, the Maiko district. And Maiko is a company, companion of the party with
dancing and singing. And Maiko is a junior of Geigi. Geigi is like this. And Geigi is on the same with Maiko, partly with dancing and music. In Tokyo, Maiko and Geigi call geisha. And Ochaya is a place that invite Maiko Geigi to eat and drink with customers. Ochaya coordinate the entertainment. And Machizukuri in Pontocho Pontocho is a traditional entertainment district. Recently in Pontocho, Ochaya decreasing and restaurant increasing, and with it, the billboard exhibition of vegetable toting are increasing. So therefore, the landscape and the atmosphere of original Pontocho are losing. To stop this phenomenon, Pontocho Machizukuri Conference were formulated in 2011 by business operator, residents, landowner, and so on. This is the original Ochaya facade in 1954, and this is 2009, almost the same, not so changed the facade about Ochaya, but this is the original landscape of the Pontocho. And this is 2008. This is before the Machizukuri Conference activities. Before Machizukuri Conference activities, many billboards, and so the atmosphere or landscaping is different from the original Pontocho. There are many billboards and the exhibition of the vegetables. This is the original vegetable of Kyoto. Very messy, these much advertising billboards in the world. And this person is a touching person to please come to my restaurant, something like this. It is not the original Pontocho atmosphere. This is the same. And the activities of the Pontocho Machizukuri Conference are very rich and one of the pioneering efforts in Japan. There is a very various activities, but I would like to focus on the landscape control and the removal of electric poles. Landscape control in Pontocho, the system of landscape control is the follows. Firstly, the landscape law by the central government and the landscape ordinance by the local government. This is a standard situation in Japan, but the special situation in Pontocho is this. The community has a community original rules. The community original rules is like smoking on the street, or rules for billboards, rules for toting, rules for the disposal of the business waste. This is a local rule, community original rules. And Pontocho Machizukuri activity about the landscape control is setting more detailed landscape standards. This is community original rules, and consult in advance with the businesses, reconstructing buildings and signs, and communicate the community request. Pontocho Machizukuri Conference member supports about landscape like a negotiation to improve the billboards, activities to beautify the landscape. I explained about the flower exhibition, flower arrangement. And as for the removal of the electric poles in Pontocho, the removal of electric poles is important not only for the sake of the landscaping, but also improve safety against a disaster such as earthquake and fire and so on. The removal of electric poles requires the undergrounding of power lines and communication lines, as well as the installation of ground equipment, such as transformers. This is a situation of the before removing the electric pole at the Pontocho. The Pontocho road street is very narrow, 1.2 meters. So the electric pole is somehow different shape, and many electric and communication lines in Pontocho before.
And removal of electric poles requires the replacement of the transformers like to the ground equipment. So the landowner's agreement is required for this purpose. So this is one of the problem of the removal of the electric pole. And the Pontocho activities about the removal of electric pole is to obtain consensus from stakeholders for removal of the electric poles, coordinate and obtain agreement the location of ground equipment. Since Pontocho is open at night and undergrounding work will be done from midnight to morning, community will cooperate with the construction work, including the noise of the work. And the result of the Pontocho Machizukuri conference activities, I show you the comparison before and after. This is improving the billboard. It is very short, small one, and the runtime is a little bit improved. And the exhibition and of the vegetable is very smaller. And billboard and electric line almost disappears, very improved now. And this is a electric pole before, but it disappeared, and put the ground equipment with a landscape friendly, like this. And this is some changing of the atmosphere and landscaping on the Pontocho. And this is a community activity, flower arrangement of the eaves, under eaves, and only 1 week of the winter. This is some flower arrangement put on here. And this is the flower arrangement is open to the public, including community members, visitors, and local government officials, and so on. So they make a flower arrangement and put like here, like here. This is very beautiful. And I will conclude my presentation. The characteristic of Pontocho Machizukuri Conference activity is a very comprehensiveness. Usually local government is very vertically divided, but this community's activity is very comprehensive. And participation and the responsibility of diverse stakeholders. They have these activities, and they increasing the coordination ability and ability to form a consensus and ability to implement. And the condition for fostering the civic and community responsibility is one is a motivation. It means a sense of self-contribution or self-actualization. And they need also authority. A student and community must be empowered to implement. And outcome is also important. Clear result and outcomes for activities are very important for these activities. And also the transparency of the process and decision making is also important. And the effectiveness of the Machizukuri is a equal positioning and collaboration between local government and community, and the shifting from the vertically divided administration to a comprehensive community, and formulation of the responsible student, joint autonomous management of residential and social environments by communities, and strengthening the responsibility of the government to community. Okay, so Machizukuri, the community development is the one way to creating the responsible student of society through collaboration between local government and so on and the community. Kopen Cup. Okay. Thank you very much, Professor Ishihara. Sorry, I think we have to cut you short. Sorry, because of we have very limited time. But I think you did convey a very important message of continue community activities, and also the way of
the way of growing the use by using community as a base of collaborations and also a continuous civics engagement with the communities. Thank you very much, Professor Ishihara. We might get back again at the end of the sessions. So now, last but not least, we have another special guest with us today, Dr. Reiny Adams. He is a former regional director of Friedrich Naumann Foundation. Professors Dr. Reiny Adams will talk about creating better society through civic movement, dialogue, and deliberations. Dr. Adams, I will give a floor to you, sir. Yes, I think we can see your slide now. Yep. Okay. Yeah. Sawadee krap, everybody. Great pleasure to be here. I would like to thank the organizers for inviting me. I'm a long-term professional. I have 30 years work with the Friedrich Naumann Foundation for Freedom, a German political civic education organization behind me. And I'm speaking from Australia here, far away from my beloved Thailand. So allow me to concretize my topic. The topic, creating better societies through civic movement, dialogue, and deliberation, I have compressed towards civic education and the German experience. In my brief talk, I would like to address 7 issues. 7 issues. I first would like to talk about what is civic education in the German context. Second is, where does civic education come from, or why do we have it? What are the goals currently of civic education? Who are the drivers of civic education in Germany? And what does civic education generally offer? And then I would like to dwell a little bit about the achievements and the results, and brief remarks about the evaluation. So let us have a look at the first issue. What is civic education? Well, the German term for civic education is political education, so politische Bildung, and it has a long tradition in Germany. So we define it currently as conveying and imparting the principles and values of constitutional democracy, tolerance, and the ability to critically assess and evaluate public information, as well as the empowerment to actively participate in political and social processes in society. So political education aims for an active and responsible citizen. And we start young with this. So usually the target of civic education is the younger generation. When we look at where does it come from? In fact, over the last centuries, basically, one can say that every power holders, either monarchies, autocracy, or democracy, will strive for acceptance of their rule by their subjects. Especially if they are not elected, power holders look for avenues to strengthen their legitimacy. And before the advent of democracy in Germany, even then, power holders have reached out to their subjects and to explain to them the rules of, let's say, living in a society and how to deal with this. In a democracy, of course, we know that this is
through education. We Germans are not well known for being model students when it comes to democracy. From the tender beginnings in the middle of the 19th century until 1948, after the Second World War, the Germans have brought in these 100 years 3 wars over their neighbors, and especially the French, and have only learned how to establish a democratic order after utter defeat and the end of the Nazi terror regime, which had as a consequence the Holocaust, millions of deaths, and finally Germany was completely destroyed after the war and could only rebuild within a European context an accepted democratic society. So the Germans have undergone in the last 70 years a steep learning, and it needed some external pressure, especially by the US, UK, and France, so that Germany could peacefully evolve. The last 70 years, our democratic era, you can say, is an area which was characterized by peace, freedom, and prosperity. So when we look back, where do we find the roots for modern civic education? We go back to the Weimar Republic, which was the first, or you can say the second attempt of the Germans to establish democratic order. And here, civic education was institutionalized. It was part of the school curriculum for every school in the German Empire. The institution which was tasked with civic education was called the Center for Homeland Services, and it provided talented speakers and charismatic personalities to convince the public of the desirability of democracy. Democracy was rather new at that time, and a lot of people did not understand what it all involved or why it was necessary. That's also a time, let's say, the Weimar Republic of learning and engagement. The politicians of the Weimar Republic were not naive. They did know that they need a concerted effort to convince Germans that democracy is better than the order they had before. But the lesson of Weimar and the failure of Weimar is also well known. And the main lesson for the Germans was that a democracy without Democrats cannot function. So civic education did not reach the masses it needed to reach to create this acceptance. So the Germans basically had to go through hard times and defeat in order to re-emerge as a civilized nation, you can say. And having had this experience and being confronted with it, the Germans from the outset of the new Germany after the Second World War have created the roots for civic education. And what are today the goals of civic education in Germany? The main goal is, let's say, the acceptance, let's say, of our democratic order. And for this, we need that individuals have the knowledge and skills they need to form independent opinions and make informed decisions. And the second objective is to enable citizens to reflect on their own situation, recognize and meet their own responsibilities to society, and play an active role in social and political processes. These are the two main objectives nowadays. So civic education in Germany is non-partisan, but it is not impartial. It is based on values, and these values are enshrined in the German Basic Law, which is our constitution, and especially the Bill of Rights, where it's very clear what every citizen has to do as responsibilities, but also which protections of the law he or she can enjoy. So civic education starts or tries to start precisely where the current social consensus
in our democratic society is threatened. Who are the main, let's say, drivers of civic education in Germany? And here we have many drivers, and I cannot go into detail to describe all of those forces. But let me say from the outset that the target audience for civic education is first and foremost children, young people, the youth, and young adults. That's the main target group. But apart from that, it is also addressing all people working in education in the broadest sense, not only in schools and universities, but also in civil initiatives, non-government initiatives, people who work with youth people, young people, for instance, in unions, for instance, in the churches. For example, when I was 16, I was a youth leader in the Catholic Church and was already teaching younger kids what it meant to become, let's say, a good citizen in Germany. But at the federal level, of course, it's very clear who the main organization is, which is addressing those issues and tasked with civic education is the Federal Agency for Civic Education. In German, Bundeszentrale für politische Bildung. It was created right after the war in 1952. It had a different name. It had the same name as in the Weimar times. In 1963, the name was changed. And this agency is subordinate body of the Ministry of Interior. So it's publicly funded through the budget of Germany. It has various bodies, has various instruments, and interesting is that the chairman, the current chairman, has been chairman of this organization since 21 years, and he is from the Social Democratic Party. The agency is based in Bonn, but has also offices in Berlin and Gera. It has about 220 employees and a budget, yearly budget of 65 million euro a year. Since Germany is a federal republic, we have similar bodies at every state, because every state has a constitution and every state has also an agency for civic education, which in cooperation with the federal agencies, addresses issues of civic education in schools and for children. Apart from those state agencies, we have also, let's say, non-state actors. In this case, for instance, the next one on this slide, the so-called political foundations. And I was working for one of them. I was working for the Friedrich Naumann Foundation for 30 years, but mainly overseas, not in Germany. The political foundations are close to a political party. They are also funded by Parliament and by the state budget. They also reach out to audiences and are engaged in civic education. Their target audience is not so much children and also to a lesser extent young people, but young adults, first-time voters. That is the first group. And then their work is directed to everybody in the community who is interested in taking responsibility and has an interest in local or regional or national politics. Important drivers are, of course, all the schools and educational institutions. I mentioned the unions and the churches, and of course, also all centers for adult education and other bodies and initiatives who are active here. An important target group of the Federal Agency for Civic Education, apart from children, is of course teachers, and then also journalists, people in society who write about phenomenon, who write about politics, who write about society. Especially the Federal Agency for Civic Education has a special program for journalists as well.
So let's come to my next slide. What are they offering? So all the actors, of course, have different programs and different priorities. However, most of them offer seminars, workshops, conferences, exhibitions, competitions, study tours. So the whole plethora of activities and tools. They are all engaged in publications, in outreach programs. Here I show a couple of examples from the Federal Agency for Civic Education. They produce a lot of handbooks, information materials for teachers, information materials for the schools. So when I was a let's say a high school student, I used the materials produced by the Federal Agency for Civic Education. The teachers use them to inform themselves and provide the material, so they don't have to reinvent the wheel. It's already available. Moreover, the Federal Agency for Civic Education conducts also regularly opinion polls before elections, reports about elections, and they create, especially for first-time voters, the so-called Valomat. I believe even in Thailand, a version of the Valomat has been used as a tool to help through questions first-time voters to identify their own political leanings and political interests and make it easier for them to select a party or a candidate for whom they would like to vote. Oops, where is my presentation gone? Dr. Adams, we might have a quick wrap-ups and then probably 1 or 2 minutes. Yep. Okay. Yes. Let us come to two. I would like to make 2 important points. Nowadays, learning, especially outside of schools, needs to follow the lines of edutainment and gamification. So a lot of learning is happening in a playful manner, which helps people to deal with these issues. But what are the major lessons of the Germans with this? To have successful civic education, we need to have a scientific and fact-oriented approach. It's not about opinions, it is about the facts. Second is, civic education needs to be diverse and pluralistic, and it needs to be controversy-oriented. It needs to be oriented to questions which are splitting society. Number 3, it needs to create competencies and skills so that people learn how to properly act in political debates and in political action. Number 4, it needs to avoid indoctrination, and it needs to empower people. It needs to be free from patronage. 5th, it needs to strengthen the understanding of democratic institutions and values. And number 6, it needs to foster transcultural competencies and international understanding. And last but not least, in the digital age, it needs to be digital, it needs to be fun. Yeah. So over the years, the agency had to deal with quite a few controversies, mostly about neutrality, objectivity, partisanship, and indoctrination. And most of these questions or issues were addressed through proper channels, some of them through the courts, some of them through parliament and through parliamentary bodies, because the agency has a supervisory body consisting of 22 parliamentarians. However, even a democracy which is quite stable like the German one needs to have, or we realize we need civic education, because democratic values need to be accepted by every generation anew, and they have to be interpreted anew by every generation. So civic education is something which needs to stay and needs to be emphasized continuously.
The challenge of the 21st century in a very diverse and fragmented society is to reach out to groups which are education distant, I would call them, which cannot be reached through the normal educational channel because these people don't participate in those channels. So we have to go where the target audiences are. So if people are not in schools, we have to go and meet them where they are, in yards, on basketball fields, in slums. I mean, I don't know if we have slums in Germany, but in areas where people live who are not reachable through the normal educational channels. So with this, I would like to conclude. I'm open to questions later on. Thank you very much for your attention. Yep. Thank you very much, Dr. Adams. I think we learned a lot from Germany's experience. I think if we have time, we will definitely want to learn more to help shape us to the good directions for and the lesson learned from the Germans to translate to Thai society. Unfortunately, I think our schedule today is quite packed with all the very wonderful sessions. Actually, now we already eat up times of our next sessions. So we may have to skip our last conversations that we plan to do. I would like to thank the speakers. First, Khun Apinya from UNDP a lot for her presentations, and also thank you, Professor Ishihara, very much for your wonderful presentation experience from Kyoto, and also Dr. Reiny Adams, former regional directors of Friedrich Naumann Foundations. And I hope that we have more time. I really want to learn all from you again, but unfortunately we have to move up to the next session. So thank you very much for your kind support, and thank you very much to your presentation. It's very fruitful, and we can learn a lot from you all. Thank you very much, sir. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ